Wel, mae'n braf cael croesawu hen ffrindiau yn ôl i'r podlediad, a fel chi'n gweld mae Carys Carys Jones, neu Carys Jones, dwi'n cymryd, yma gyda ni heno croeso Carys nôl i Rownd y Ford. Diolch am aros lan yn hwyr gyda ni. A fel chi'n gweld, mae Alun ac Aron gyda ni fel arfer. Nawr, wrth i ni sôn am hen ffrindiau, mae eisiau ni longyfarch cwpl o bobl. Falle bod rhai ohonoch chi wedi bod yn wyndran lle mae Carys a Catrin yn y cyfres yma, lle maen nhw wedi mynd. Wel, y reswm dyn nhw ddim wedi bod ymlaen yw oherwydd maen nhw wedi cael babi, neu maen nhw wedi bod yn disgwyl babi, ond maen nhw wedi cael eu babi, felly llongyfarchiadau i Carys ac i Catrin ar enedigaeth Carys James Hampton. Carys fi'n cymryd, as in Llanberis. Ydw i'n iawn? Neu naill ein Paris yn acen Carys Hampton yma. Carys. O, fi wedi gweld cwpl o luniau, fi'n gweld bod Carys wrth ei bodd yn bod yn dad ac yn really mwynhau. Ac os ydych chi wedi sylwi, ym mhob llun mae Carys yn gwisgo crys gwahanol. Mae'n newid ei grys rhwng pob llun. A gyd mae hwnna'n deud wrtho fi yw bod Carys yn piwcio drosto fe yn aml iawn. Da iawn iddo fe. Cario ymlaen Carys i wneud yn dy hunain yn known. Seriously though, llongyfarchiadau i chi yr Hamptons draw Mhontyberem. Wel, gan mae dyma'r ail dro i Carys bod gyda ni, o'n i'n meddwl bydde fe'n dda ni ddechrau heddi trwy trafod sequels a comebacks. So beth yw sequel yn Gymraeg? Unrhyw un yn gwybod? Ail gyfrol. Oes na dde? Does na ddim, hwnna. Newn ni cael aros gyda sequel. Os chi eisiau, hwn yw Carys Jones, the sequel. So, ni'n mynd i drafod sequel. So, cwestiwn gynta, wrth gwrs ni'n mynd i ofyn beth yw'r sequel gweithaf, achos maen nhw fel arfer yn wael, dim pressure Carys, ond mae'n rhaid i ti torri'r traddodiad yma heno. Ond gynta, beth yw'ch hoff sequel chi? Alun, dechrau ni off, beth yw hoff sequel ti? Oh, well, hwn oedd y cwestiwn oedd hawsau ateb i fi. Empire Strikes Back, yr ail instalment yn y Star Wars franchise, just yn genius. Pam? Dwi'n wrth ni pam? Wel, mae'n un cyntaf jyst yn, mae'n torri tir newydd. George Lucas yn sefydlu ei fydysawd a wedyn Empire Strikes Back, it all gets really dark a serious. Class. O, fi erioed wedi gweld e. O, mae'n rhaid ti? Fi erioed wedi gweld Star Wars. What? Dwi'n nhw? Ie, na, erioed. O'n i ddim yn meddwl bydden ni'n mwynhau fe. So, dwi just ddim wedi gwylio fe. Ond falle mi rhaid i fi now get my at Disney Plus hefyd, neu gyda? Ydy, mae'n y gyd. Dachrau gyda episode 4. Dachrau gyda episode 4. Don't watch the prequels. Don't watch the prequels. Yeah, no. Okay. Wel, mae hwnna'n diddorol, achos o'n i'n mynd i dweud hoff sequel fi, wrth gwrs, yw'r Testament Newydd. So, just yn meddwl hwnna'n ateb. Ond mewn ffordd, beth sy'n diddorol am ateb ti anyn yw, mae rhywbeth eitha tebyg does, achos pan mae dweud bod rhywun eisiau gwybod mwy am Iesu neu gwybod mwy am Gristnogaeth, ni'n dweud rhywun peth mewn ffordd, ni'n dechrau gyda Testament Newydd yn lle yr Hen Testament. So, falle bod tebygrwydd yna rhwng Star Wars a'r Beibl. Ni'n fel arfer yn annog pobl i darllen y trefn anghywir. Hynny yw, wrth gwrs, Iesu yw allwedd yr Hen Testament. Carys, beth amdano ti? Hoff sequel? So oedden ni'n sôn cyn dod ar camera bod Disney Plus di fel just cymryd bywyd fi drosodd basically ers y byddod allan. Ond fi'n fodlon cyfaddau hwnna. Ond fel oedd ti'n dweud, fel hefo gweitha, fel mae just fel pob sequel Disney fel y gweitha erioed. Ac o'n i'n meddwl, mae yna un sequel Disney a fi just methu meddwl byw mae mor dda, ac o'n i'n fel debatable, mae'n well na'r un cynta. Ac o'n i wedi cofio wedyn fel just o mlaen, ag Incredibles.
yw'r un yna. Fel, fi ddim yn gweld yr Incredibles, yr ail un, ond fi'n meddwl bod yr ail un yn well na'r cyntaf. A fel, fi jyst yn caru popeth amdano, fel yr soundtrack a popeth. Fel, pan oedd e'n dod allan, o'n i fel, chi methu really curo Incredibles, fel, falle bydd e'n ruinio'r holl beth, ond nac e really ddim. Ac y peth greiddiol o'n i'n mynd i ddweud oedd fel y sequels Toy Story, heblaw am Toy Story 4, dyn ni ddim yn siarad am Toy Story 4. Na, mae hwnna wedi dod lan o'r blaen ar y podlediad athlu, nag yw e? Ie, fi'n cytuno gyda ti'n llwyr fyna. Ie, absolute disgraceful, beth sy'n digwydd yn Toy Story 4. Allan o Toy Story te, beth yw hoff Toy Story ti? Fi ddim yn gwybod. Fi'n meddwl Toy Story 2. Ie. Wyt ti'n cyfarwydd o Toy Story 3? Pa un sy'n gyda lotso yr arthyn yma? Toy Story 3. Na. Na, dim pedwar. Yr un pan maen nhw yn y fel Toy Story 3 yw e, ie. Ie, hwnna'n un fel fod wneud pawb i crio. Pan o'n i'n byw yn Llansanna, pan o'n i'n byw yn Llansanna, oedd y clwb ieuenctid yn meddwl bod Aron Treharne yn debyg i lot. Fe chi'n meddwl? So i'n siŵr pan mae'n hapus i mewn hwnna. Ond oedd e'n edrych yn rhi hapus. Yn edrych os fi'n onest. Wel, Google fe. Ti'n yr ogli fel strawberries, Aron? Ydy lot o'n yr ogli fel strawberries, ydw e? Ie. Oh, right. Okay. Wel, Aron, cyn i ti Google lot so, beth yw dy hoff sequel di? Fi'n meddwl mae hwn yw'r unig ffilm sydd sa'n i wedi bod yn well na'r cyntaf, ond mae o leia on par, sef Home Alone 2. O'n i'n meddwl, o'n i'n meddwl falle bydd hwn yn dod lan. A wen, wrth gwrs, yn ddiweddar, dwi wedi gwylio Home Alone 3, dych chi wedi gweld e? Mae'n fel Russian spies o stuff. Horrendous. Ie, mae hwnna'n definitely. Dwi ddim wedi trio 4 a 5 eto, ond dwi'n meddwl amdano. Home Alone 1 a Home Alone 2, mae'n wych. A chi'n gwybod beth sy'n real shame yw, ti'n gwybod Marv ar Home Alone 1 a 2, ti'n gwybod, absolute legend, Marv. Dyn ni ddim yn gweld mwy ohono fe mewn fel mwy o ffilms. No. Dwi'n yn gallu meddwl am unrhyw ffilm arall mae Marv yn ddo, a mae e just yn hilarious. Spot on yn y ffilm yna. OK, so, sequel gorau, ni wedi dechrau trafod sequels gweitha. Aron, beth amdano ti? Sequel gweitha ti? Mae hwn yn gwestiwn tough. Dwi di mynd am, hear me out ar hwn, Indiana Jones and the Temple of Doom. Achos mae'r Indiana Jones cynta mor dda, bod Temple of Doom dal yn ffilm OK. Mae jyst yn hollol methu'r marc gyda'r gyfres, dwi'n meddwl. Ie, ti'n gwybod be, mae un fi yn tebyg i hwnna. Dwi ddim bod y sequel yn wael, ond mae'r un cyntaf mor dda. Doedd dim pwynt wneud yr ail. So, un fi, anyway, yw'r cyfres dyledu Cuckoo. Chydi gweld hwnna? Yes. Mae'r cyfres gyntaf, mae'n just perfeithrwydd. Fel, dwi jyst yn chwerthin o'r dechrau i'r diwedd a mae popeth yn y beth. Beth yw enw'r boi? Beth yw enw fe? Beth yw enw'r actor sy'n chwarae Cuckoo? Andy Samberg. Andy Samberg. Mae e just spot on. A wedyn, obviously, dwi ddim wedi cytuno i wneud yr ail un, achos mae'n wneud y Brooklyn 911 neu beth. A fi actually gwrth o gwylio hwnna, oherwydd mae wedi ruinio Cuckoo. Sorry, Brooklyn 911 bit? Beth yw enw fe? Brooklyn 9-9. 9-9! O'n i'n meddwl bod nhw'n ffon o 911 yn America. That's the 99th precinct, mate. Precinct. Come on. Wel, fi gwrs o gwylio fe, achos mae wedi ruinio'r Cuckoo. Falle bod e'n wych, ond fi actually ddim yn fodlon hyd yn mynd yna. A wedyn mae rhyw boi newydd yn dod mewn o Cuckoo. Mae'n eitha doniol. Fel, os ni just i gweld hwnna, byddwn ni probably'n offi fe. Ond, i'n meddwl bod Cuckoo ddim yn dod nôl. Just mor... Mae'n y gobaith, though. Dwi ddim wedi marw. Mae mas yn y byd rhywle. So, gobeithio un dydd. Geith nhw dod nôl. Carys, beth amdano ti? Worst sequel gweitha erioed? Fi ddim yn gwybod. O'n i jyst yn meddwl, fi methu meddwl am un penodol, ond
fel, obviously, wrth trio meddwl am y gorau, o'n i just hefo Disney fel ar meddwl fi, ac o'n i methu meddwl am unrhyw ffilms arall, o'n i just fel, pa ffilms eraill sy'n bodoli? Yeah. Ond, Dwi'n amazed faint o Disney sy'n gyda sequels, o fi ddim yn sylweddoli tan y fi edrych ar Disney Plus. maen nhw just mor Loads yn nhw. wael. O'n i just mynd i ddweud, fel, basically dim o'r fel y Disney princesses, fel dim werth o gwbl. Fel oedden ni sôn am Mulan cyn, Mulan 2 fel just shocking. O na, o'n i'n mynd i wylio Mulan 2 wythnos yma, actually, o'n your plans. Wel, Dwi ddim werth e, gallu, ond dwi ddim mor dda. Mae merched fi, mae'n actually trio deud wrth fi bod Frozen 2 yn well na Frozen 1. Fi'n meddwl bod It is pretty good, mind. Frozen 1. Fi'n meddwl bod ddau yn nhw'n junk. Wel, ie. Ond, ie. Mae gael ei plant y Treharne, clywed ti. Does na ddim fel cyneuon cofiadwy yn yr aili, oes na? Into the Unknown. Into the Unknown, Panic at the Disco version. Oh. Ie, hwnna. Actually, da. O, fi a. Nes i weld Frozen 2 yn y cinema, actually. Tro ar a fi fynd i'r cinema. Frozen 2 gyda mwy o fel dyfnder iddo fe. Na'r un cynta. Well to fi Moana, i fod yn honest. Anyway, ni just yn Disney nawr, falle dyna dylsyn ni wedi wneud fel... Dyna ni just i wneud Disney. Disney. Ceis chi'n wedran, Robin Hood, Sword and Stone, yw'r gair. Right, okay, ymlaen i Aron Treharne ac sequel... Ydyn ni'n gwneud y sequel gweitha, Aron? Na, ni ddim yn cael ti, ydyn ni? Na, dwi'n gwneud y tro. Byddwn ni'n gweud mae rhwng Star Wars, Harry Potter neu Lord of the Rings. Dim achos fel y main films, fi'n gysau nhw gyd. So, mae syniad o ail a trydydd a pedwerydd just yn... Cryd ar trwy'r rhestr yna eto? Cryd ar trwy'r rhestr yna eto? Harry Potter, Lord of the Rings a Star Wars. Gysau nhw. Fi'n gwybod. O fi'n gwybod o'n y reswm oedd Aron yn neud y podlediad yma gyda ni, a fi'n gytuno llwyr gyda fe ar pob un. A dim, fel mae Aron dweud, dim jyst bod yna, digon wael, bod yna un ohonyn nhw, ti'n ffeindio bas bod yna mwy. Mae ffrindiau ti eisiau ti gwylio nhw. Pa mae'n ffos ti watch nhw trwy'r amser, mae'n un arall, mae'n un ar ôl hwnna. Na gen nhw'n deall bod ni jyst moyn gwylio fel Adam Sandler films with hour and 10 minutes long. Just leave us alone, efe, ti'n man? Ond, dwi'n gwybod Alun went absolutely distraught. Dwi'n gwybod ti, wait. Right, comebacks te, ni'n mynd i fynd trwy un arall. Comebacks, eich hoff comeback chi. Aron, o'n i dechrau gyda ti, achos ti wedi dechrau gyda Alun pob tro, oes? Okay, so, ti wedi gwneud i fi feddwl am un comeback really da, actually, sef Brooklyn Nine-Nine. So, nathon nhw stopio ar ôl, season 4, fi'n meddwl. Nathon nhw canslo fe, wedyn mae fel network arall wedi cymryd y drosto. A mae'n ardderchog. Ti angen watch o fe, Des, achos bydde ti'n joio. Bydde fi yn. Ond ti wedi gwneud yn wath i fod yn honest. Os na fi'n ffindio mas, wnaethon nhw stopio wneud y Brooklyn 911 yma. A mae nhw wedi, yn lle, a wedi gallu fe wedi dod nôl fel cwcw pryd ni. Pam nath hwnna ddim digwydd? Cwestiwn da. Wel, hwnna actually wedi gwneud yn wath. Ond all right, so faint o break gafon nhw? Sa'n cofio, dod ddim yn hir iawn. Dim mor hir, na. Blwyddyn neu ddwy falle, byddwn ni'n gweud? Digon oedd amser. Oedd yn comeback just achos oedd wedi cael ei canslo. A wedyn a rhywun arall fel renew o fe ar network arall, so hwnna'n da. Ond mae gen i un comeback falle bach mwy diddorol hefyd, sef Robert Downey Jr. So falle bod rhai ddim yn gwybod ond nath o ddechrau off i career rhai ffilms eitha da. A wedyn nath o mynd off y rails a cael ei roi yn y carchan o popeth am fi'n meddwl substance abuse a pob math o bethau gwahanol. Ond mae wedi dod i wneud comeback eitha impressive yn dod gyda Iron Man a couple of ffilms eraill mae Des yn hoffi. Avengers. Chwarae teg. Ray adroed y list fi'n siŵr ar y fyna. Carys, beth amdano ti? Comeback, dy hoff comeback erioed? Wel, fi'n teimlo bach yn wel, cos o'n i'n mynd i ddefnyddio Star Wars fel comeback. Fel, mae kind of di wneud double comeback, as in fel... Oedd yr 3 kind of prequel, bod nhw ddim mor dda,
fel di dod wedyn. A wedyn ers hwnna maen nhw wedi gwneud mwy. A wedyn ers hwnna hefyd maen nhw wedi rhoi Mandalorian fel ar Netflix i fel cyfres. Fel maen nhw just yn fel disio popeth allan. Mae'n fel 12 ffilm nhw rhywbeth i dod allan nawr. Yeah, Disney Gravy Train. Aron ddim yn hapus. Just won't take no for an answer. Fi'n credu ni cytuno, Cas, mae just hen bryd i nhw stopio. Na, ond maen nhw just i cadw momentum, so mae'n comeback da. Ond un mwy personol, fi ddim yn meddwl hwn yw'r comeback gorau o gwbl, ond falle comeback gorau o profiad bywyd fi. O'n i fel, pan o'n i'n iau arfer bod yn fan masif o fel y band Busted. Ac fel pan oedd fel Year 3000 fel yn yr discos ysgol, oedd e just fel class. Yw oedran ti, Carys? 22. Ie, dwi'n cofio'r adeg yna, fydd. Ie. Ac wedyn nath nhw stopio, nath nhw torri fyny ac o'n i'n gutted. Wel, nath nhw ddim rili torri fyny, just stopio. Ond wedyn nath nhw fel wneud reunion fel gig yn 2016, a nes i fynd i'r gig yna yn Caerdydd, Motorpoint Arena, ac oedden nhw jyst yn chwarae fel hyn classics i gyd. A nath nhw rhywbeth album wedyn, so oedd y to fel mwyn dod allan efo'r hyn classics eto, oedd e ddim fel gyda'r album newydd. Ond nes i eitha joio hwnna, just fel eto nostalgia, fel joio yn y gig yna. Wel, blwyddyn diwetha, na galaw, wel, dros blwyddyn ôl nawr, wedi mynd i festival Slam Dunk. A mae'n fel, o'n i'n rhan y mas fel punk stage a ska stage, wedyn mae'n fel 3 neu 4 fel massive heavy metal stages yna. Ac nath Busted wneud surprise gig yn y festival. Wnaethon nhw fel troi lan heb i unrhyw'n gwybod, a wnaethon nhw just chwarae set cyfan, a apparently oedd e fel y stage mwyaf yn ystod y diwrnod. So oedd fel massive heavy metal fans yma, secretly gyd eisiau gwrando ar Busted. Well, funny. Yeah, hwnna'n good comeback. Alun, ni ddim wedi gwneud comeback ti eto, dyn ni? Mae'n fyd yn dod o fyd cerddoriaeth hefyd. Big fan o 80s metal bands. A nath band rhan Def Leppard o Sheffield yn y gogledd Lloegr. Dwi'n meddwl 1984 nath i drymio'r nhw. Rick Alun, dwi'n meddwl, yw enw fe, dwi'n meddwl. Un braich. Ie, nath i colli fraich mewn damwain car. So nath i dysgu hi'n sut i chwarae drums gyda 3 braich. No, sorry. Un braich a 2 goes. Oh god. Un braich a 2 goes. A wnaethon nhw recordio best-selling album nhw erioed. Un o'r best-selling albums of all time, actually. Sef Hysteria in 1986, dwi'n meddwl. So, great comeback. So, ar ôl y damwain oedd hwnna? Ie, ar ôl y damwain. Wnaethon nhw sgwennu'r album fel Rock's answer to Michael Jackson's Thriller. Lle'r syniad oedd bydde pob can yn gallu fod yn hit single. Yn gallu bod yn stand-alone single. Yeah, so, yeah. Oh, quite a tick. Wel, o'n i'n meddwl am y comebacks. Oedd gyda fi cwpl o rei gerddorol bydd neb gyda diddordeb yn o gwbl, cwpl o bands o sort of ieuenctid fi sydd wedi dod nôl. Ond wedyn nes i cofio, gyda fi rhywbeth yn y cwpwrdd. Dyn y blas i, cyn y toriad tan, nes i fynd i B&M. Chi'n o'ch fans o B&M? Oedd arfer bod arwydd yn rhythyn. B&M Bargeinion yn Gymraeg hwnna. Ond anyway, nes i ddim mynd i fi'n yna. Nes i mynd i B&M, a o'n nhw'n gwerthu y losin yma. Na dal nhw lan i chi sy'n gwylio, ond os ydych chi'n gwrando, Opal Fruit. Oedd gyda nhw display massive. Comeback Opal Fruits. Nawr, i chi sydd ddim yn cofio, dyma beth oedd Starburst arfer cael ei alw. Yeah. So, ond dwi ddim just a rapper sy'n wahanol, because obviously gallu ti just sgwennu Opal Fruits o'r packet o Starburst. Oedd actual blasau gwahanol yn Opal Fruits. So, gen ti mefus, leim, lemon a oren. A wedyn wnaethon nhw troi Starburst just i sort of cysoni gyda'r America. Hwn i'n porffor mewn yna. Mae rein, hwn i'r packet olaf sydd gyda fi, a fi'n gorfod cadw nhw nawr yn yr
Opal fruits probably ddim yn mynd off, ydyn nhw? Os ddim yn meddwl. Maen nhw'n mynd i aros yn gwybod am ychydig. Wel, diolch i chi am y trafodaeth yna. Ni really yn bles bod ti yma, Carys. Ti wedi dewis dameg i ni, sef dameg y Mab Afradlon, neu'r mab sy'n mynd ar goll. Fi'n credu mae dy dad wedi enwi fe yn Bible.net. Ac felly ni'n mynd i ofni ti darllen ac a roi cyflwyniad i ni o'r dameg yna. Diolch, Carys. Yeah, cool. O'n i'n meddwl bod fi'n cael getaway heb name drop tro yma, ond mae'n iawn. So, fi'n mynd i ddarllen o Luc 15, yn dechrau o adnod 11. Aeth Iesu yn ei flaen i ddweud stori arall. Roedd rhyw ddyn a 2 fab ganddo. Dyma'r mab ifancaf yn mynd at ei dad a dweud, Dad, dwi eisiau ti roi fy siari o'r ystad i mi nawr. Felly dyma'r tad yn cytuno i rannu popeth oedd ganddo rhwng y 2 fab. Yn fuan wedyn, dyma'r mab ifancaf yn gwerthu'r cwbl lot, gadael cartref a theithio i wlad bell. Yno gwastraffodd ei arian i gyd ar fywyd gwyllt. Ar ôl iddo golli'r cwbl, bu newyn ddifrifol trwy'r wlad, ac roedd yn dechrau llwgu. Llwyddodd i berswadio rhywun i roi gwaith iddo, a chafodd ei anfon allan i'r caeau i ofalu am foch. Aeth pethau mor ddrwg nes ei fod yn cael ei demtio i fwyta peth o'r bwyd moch. Doedd neb yn rhoi dim arall iddo. Yna o'r diwedd calliodd, ac meddai, beth dwi'n ei wneud yn y fan yma yn llwgu farwolaeth? Mae dad yn cyflogi gweithwyr, ac mae ganddyn nhw digonedd o fwyd. A fi adre at dad a dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw yn fab i ti ddim mwy. Gad i mi fod yn un o'r gweithwyr sy'n cael eu cyflogi gen ti. Felly ffwrdd ag yn ôl adre. Gwelodd ei dad yn dod pan oedd yn bell i ffwrdd. Roedd ei dad wedi cynhyrfu a redodd at ei fab a'i gyfleidio a'i gusanu. A dyma'r mab yn dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw yn fab i ti ddim mwy. Medda'r tad wrth y gweision, Rysiwch, ewch i nôl mantell iddo i wisgo, yr un orau, rhowch fodroi ar ei fus a sandalau ar ei draed. Yna ewch i ladd y llo sydd wedi cael ei besgu neu gael parti. Roedd fy mab i wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd e ar goll, ond ni wedi gael yn ôl. Felly dyma'r parti'n dechrau. Traedd hyn i gyd yn digwydd, roedd y mab hynaf allan yn gweithio yn y caeau. Wrth ddod yn ôl at y tŷ, roedd yn clywed sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd fachgen ifanc ato, a gofyn iddo beth oedd yn digwydd. Mae dy frawd yma, meddai hwnnw. Mae dy dad wedi lladd y llo oedd wedi ei besgu i ddathlu ei fod wedi gael yn ôl adref yn saff. Ond dyma'r mab hynaf yn digio a gwrthod mynd i mewn. Felly dymai dad yn dod allan ac refi arno i fynd i mewn. Ond meddai wrth ei dad, edrych, dwi wedi slafio ar hyd y blynyddoedd yma, heb erioed wrthod gwneud unrhyw beth i ti. Ches i erioed fynd garf gen ti, i gael parti gyda fy ffrindiau. Ond dyma hwn yn dod adre, y mab yma sydd gen ti, yr un sydd wedi gwastraffu dy arian di gyd ar byteiniaid. O, mae'n rhaid i chi lloedd y llo sydd wedi ei besgu i hwn. Mach gen i, meddai'r tad wrtho, rwy ti yma bob amser a ti sydd biau popeth sydd gen i ar ôl. Ond roedd rhaid i ni ddathlu, roedd dy frawd wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd ar goll, ond ni wedi gael yn ôl. Ie, nes i ddewis y Mab Afradlon, mae siŵr o fod falle un o, os nad y dameg mwyaf adnabyddus, dyn ni gyd yn gwybod amdano fe. A mae yna 3 prif cymeriad, y tad sy'n cynrychioli Duw, y mab iau ag y mab hynaf. Felly mae'r tad o 2 fab, ac mae gyda'r tad atifeddiaeth i'w rannu gyda'i 2 fab. Ac mae'r mab iau yn gofyn os ydy dad yn gallu rhoi ei siaru iddo fe yn gynnar, jyst yn ei gyfanrwydd. A wedyn mae'n cymryd mae'n gwerthu popeth ac yn gadael yn mynd. Ac yn enwedig yn y diwylliant yma, oedd hwn yn amharchus iawn at y tad. Ond dyn ni'n gweld cariad aberthol y tad o'r cychwyn, hyd yn oed jyst yn barod fel i adael i'w fab mynd ac i roi ei siar iddo fe. Felly mae'r mab yn mynd ac yn cael y ryddid oedd e eisiau.
yn gallu cael ei ffordd ei hun a gwario ei arian ar be bynnag oedd eisiau. Ond yn reit sydyn, mae'r newyn yn dod ac mae'n colli popeth. Mae wedi gwastraffu arian yn awr a mae'n llwgu a mae mewn mes. A mae'n cael gwaith yn gofalu am y moch. A mae hyd yn oed yn bwyta bwyd y moch, sydd fel rock bottom go iawn. Ac i'r Iddewon, yn enwedig, ac cynulleid fel oedd Iesu'n siarad i, oedd moch yn rili fel, oedd e just dangos faint oedd e'n cael ei diraddio, oherwydd oedd moch yn cael ei ystyried yn aflan, felly oedd e just yn dangos fel y fath cywilydd a gwarth oedd e'n teimlo, bod e wedi gorfod ddim just gofalu am y moch, ond rannu bwyd gyda'r moch. Felly dyma'r pwynt lle mae'n sylwi bod e angen meddeiant gan y tad, ac o'n i'n hoffi fel kind of y tro bwynt yma yw, mae'n dweud yn awr diwedd calliodd. Fel mae'n sylwi a mae'n troi rownd a mae'n callio ac yn sylwi bod angen mynd nôl at y tad. Felly mae'n penderfynu mynd adre, ond dwi ddim yn disgwyl cael mynd adre fel mab. Mae'n disgwyl efallai cael ei derbyn fel gweithiwr neu fel gwas, falle bydd ei dad yn gymryd yn ôl. Ond i'r gwrthwyneb, mae'r tad yn ei groesawu â adre, yn llawn cyffro ac yn llawn cariad, ac yn cyfleidio fe, ac yn rhoi dim ond y gorau iddo fe, fel y dillad gorau, y bwyd gorau. Felly mae wedi mynd o fel y cywilydd i llawenydd, o fel y rock bottom yna o fita gyda'r moch, i cael digonedd gyda fel y dathliadau mawr yma. Felly y peth oedd di sefyll allan i fi o just fel mae di mynd o colli popeth i fel adferiad yn ôl, a ddim just adferiad yn ôl at lle oedd y cyn, ond nôl at berthynas gyda'i dad hefyd. Ond wedyn mae'r tôn kind of yn newid wedyn. Mae'r brawd hŷn yn clywed am y parti ar ôl iddo fe dod allan ar ôl gweithio yn y caeau, i weld beth sy'n mynd mlaen. Ac mae'r tad yn deud wrtho fe bod ei frawd wedi dod adre, ond mae fe'n ymateb yn fel mewn ffordd gwahanol iawn i'r tad, sy'n fel cyferbynnu. Mae'r tad yn ymhyfrydu yn y ffaith bod y mab iau yn dod nôl, ac yn dangos gras anhygoel tuag ato fe, jyst yn bodlon derbyn yn ôl ac yn rhoi'r gorau iddo fe ac yn dangos cariad. Ond mae'r mab hŷn wir yn gwylltio ac yn chwerw tuag at y brawd. Ac o'n i'n ffeindio fe'n ddiddorol, ar y cychwyn, y brawd iau sy'n ymddangos yn hunan gyfiawn, yn meddwl fi ddim angen y bywyd yma, fi eisiau ryddid fi mynd i fynd off a gwario arian fy hun, a cael y bywyd fi eisiau. Ond erbyn y diwedd, mae'r mab hŷn yn cael ei dangos fel hunan gyfiawn, yn dweud bod e'n heiddi gwell, a bod y mab iau ddim yn heiddi dim byd. A felly mae yna kind of dau cynulleidfa gan Iesu yn y ddamag yma hefyd. Mae y pechaduriaid, a mae'n siŵr oedd y ddamag yma yn cysur mawr i'r pechaduriaid, bod faint bynnag mor rock bottom o'ch chi wedi taro, bod wastad croeso nôl. Ond i'r Phariseaid, oedd e'n mwy o her i peidio bod yn chwerw a credu bod rai pobl tu hwnt i achubiaeth. A nes i ddarllen quote, ddim yn cofio pryd, ond nes i ddarllen llyfr, oedd mae'r enw The Discipline of Grace gan Jerry Bridges. Mae'n llyfr really da. Mae'r quote yma just fel di sticio gyda fi o hyd. Na i ddarllen allan, sorry, mae'n Saesneg. Ond mae'n dweud, your worst days are never so bad that you are beyond the reach of God's grace. And your best days are never so bad that you are beyond the need of God's grace. Ac o'n i jyst yn meddwl bod y quote yna fel, wel, bod y stori yn cael ei weld fel yn cyd-destun y quote yna o, fel, mae'n siŵr oedd y brawd iau really eisiau clywed fel pan oedd e yn llwgu gyda'r moch, bod e dal ddim yn rhy bell i ffwrdd rhag Duw, bod e ddim di mynd yn rhy bell. Ond bod yr mab hŷn fel o hyd di ymddwyn yn fel berffaith, fel oedd e'n honni bod e dal ddim tu hwnt i angen gras Duw.
Yeah. Hefyd, diolch Carys. Mae'r quote yna'n bang on nag yw yn symud lan yr stori yma. Diolch am dewis y ddameg a diolch am y cyflwyniad hefyd. Wel, mae cwbl o gwestiynau gyda fi, na i ddarllen nhw mas, a wedyn na i ofyn i rywun ymateb iddyn nhw. So, wnawn ni dechrau gyda ti, Alun, a'r cwestiwn yw, beth mae'r ddameg yma'n dweud wrthyn ni am gymeriad a natur Duw, y tad sy'n derbyn y mab iau yn ôl adre. Beth ni dysgu am natur Duw yn yr ddameg yma? Dwi'n cofio gwrando ar podcast rhai misoedd yn ôl erbyn hyn yn ystod y lockdown cynta. Un o'r cwestiynau nath gael ei ofyn oedd, I know that God loves me, but does he like me? Mae'n cwestiwn diddorol. Dwi'n meddwl bod ni, pan dyn ni'n meddwl am achubiaeth, yn gallu mynd ar hyd y trywydd o gwybod, dwi wedi fy maddau, os dwi wedi credu yn Crist, dwi'n iawn gyda Duw, dwi'n mewn perthynas iawn â fe, ond ydy Duw actually yn hoffi fi, achos dyn ni'n gwybod, dyn ni dal i bechu, dyn ni dal i byw yn y cnawd yma. Cyn derbyn meddeiant, dyn ni'n elynion yn wrthryfelwyr, a dwi'n meddwl ambell waith, dyn ni'n gallu projectio ar Dduw fel buaswn ni yn delio gyda person oedd unwaith yn elyn i ni. Ond erbyn hyn, dyn ni wedi gwneud heddwch gyda nhw, ni'n gallu meddwl, bygons a bygons, ni'n gallu gwneud heddwch gyda'r person yna, ond fel, bydd yn mynd i hoffi nhw. Ambell waith, dwi'n meddwl bod ni'n gallu projectio hynna ar Dduw, ond mae'r ddameg yma jyst yn dangos dyw hwnna ddim yn wir o gwbl. Nid felly mae'r tad yn y stori yma. Dyn ni ddim yn mynd o fod yn elynion i fod yn rhyw fath o fel iawn, neutral gyda Duw. Dyn ni'n dod yn blant. A obviously mae gweld tad a meibion yn y stori yma yn helpu ni weld hynny. Ond mae rhaid ni gofio bod Duw wrth ei fodd gyda ni. Dwi'n meddwl pan dyn ni yn treol byw yn y tensiwn yma rhwng gwybod bod ni'n bechaduriad, ond yn feibion i Dduw, neu'n blant i Dduw sydd yn ein caru ni. Tueddiad fi yw slipio i feddwl, dwi'n bechadur, gormod. Yn lle balansio hynna gyda, mae Duw wrth ei fodd gyda fi. Nid oherwydd beth dwi wedi gwneud, ond oherwydd beth mae Crist wedi gwneud dros fi. So dyna nath taro fi wrth feddwl am yr natur Duw y tad. Mae'r tad yn y stori, mae jyst eisiau cwmni y dau fan. Mae jyst yn eisiau mwynhau, cael y ddau yna. Aron, beth amdano ti, os rhywbeth gallu ti ddod i'r cwestiwn yma am natur Duw yn y ddameg? Felly wrth meddwl am natur y cymeriad Duw, un o'r pethau cyntaf ni'n meddwl am oedd yn debyg i beth oedd Alun yn dweud, bod e'n unillgar, bod e'n... Dwi ddim jyst bod e'n fodlon derbyn ni, yn ystyr bod e'n... Mae hwnna'n un peth, bydde hwnna'n dda, os bydde rhywun yn fodlon derbyn ni, ond mae hwn yn gymaint mwy na hynny, mae'n sefyll mas, yn edrych mas, fe sydd yn mynd ac yn rhedeg at y mab efe. So dwi ddim jyst yn bod y mab rhywsut yn dod yn ôl ac yn treol ennill i ffordd nôl mewn i berthynas gyda Duw. Fi'n meddwl weithio bod y mindset yna gyda ni, bod rhaid i ni rhywsut, mae'n job ni yw ein wneud rhywbeth yn iawn pan ni'n anghofio bod Duw wedi dod lawr ato ni, nid ffordd arall rownd. A fi'n meddwl bod yr ddameg yma'n darlunio hwnna i ni, bod y mor enillgar. A peth arall, eto debyg i beth oedd Alun yn dweud, bod e'n mynd above and beyond, so bod e ddim just yn rhoi y bare minimum, so gallai wedi bod yn fwy na graslon i roi job i'w fab yn gallu, i dderbyn y cynnig mae'r mab yn ei roi, sef bod e'n dod yn ôl ac yn dod yn was iddo fe. A bydde hwnna wedi bod yn fwy na cariadlon, yn fwy na grasol. Ond mae'n mynd above and beyond, yn derbyn yn ôl, yn dathlu, oedd wedi cadw yr anifail yna i'w besgu, oedd wedi rhoi dillad neis amdano fo, modrwy iddo fe. Mae eisiau, nid bod e'n cael ei wobrwyo am ddod yn ôl, ond mae'n cael derbyn yr holl stwff sy'n dod yn ychwanegol i'r berthynas. Mae'n jyst yn atgoffa ni bod ni ddim jyst yn cael perthynas, i ni'n cael cyfiawnder Crist a'r holl fendithion yn y nefolion leoedd,
wrth i ni ddod yn ôl at Iesu. Mae'n amazing na gwe, beth i ni'n cael sydd yn just above and beyond beth dylen ni gael a beth i'n heiddi cael. A mae'r dameg yma jyst yn packed. Tra ni'n isna meddwl amdano fe, dwi eisiau treulio fel 3 seal jyst yn pregethu trwy fe. Dwi'n ddim yn digon, just treulio amser yn mynd. Bydd dameg, mae'n gymaint yna fe. Carys, ni wastad yn dod nôl at y ti gyda'r cwestiwn yma. Beth wyt ti'n gweld o'n natur ti yn y ddameg? Ie, chi di cyfro lot. Be o'n i'n meddwl am? Wel, o'n i'n mynd i sôn am y bendith, fel y ffordd mae Dyw yn bendithio. Mae Aron di sôn am hwnna'n rili dda, ond just fel bod y tad ddim hyd yn oed yn rhoi'r cyfle iddo fe i cynnig fel bod yn was a dod adre fel gweithiwr. Mae'n rhy brysur yn fel paratoi ar gyfer y parti. A roi y pethau gorau iddo fe ag fel paratoi'r gwledd ag cael pawb at ei gilydd. Fel, dwi ddim hyd yn oed yn fel cymryd moment i fod fel, wel, okay. Os ti wir yn sori, fel, na gymryd ti. Ond fel mae jyst yn dangos fel bod e ddim jyst, y gras o cael ei derbyn yn ôl adre i fod yna, ond y gras o cael ei derbyn yn ôl fel mab a jyst fel y cariad yna. Ag, nes i kind of sôn yn y cyflwyniad, ond fel yr adferiad o'r perthynas yna, fel oedd y mab yn meddwl bod oedd e wedi completely torri hun off o'r tad, ac oedd e ddim yn meddwl bys fe'n gallu adfer hwnna, ond mae'r tad jyst wrth ei fodd yn neud hwnna. Ag fel, mae bron fel petai bod e wedi bod yn aros jyst am y dydd pan mae'n gweld ei fab yn dod nôl. A wedyn fel oedd Aron yn dweud, fel eiliad, mae'n gweld e fel yn dod adre, mae'n redeg sy'n ato fe ac yn cyfleidio fe. Ac, fi'n teimlo fel bod ni'n gallu bod fel na fe Dyw weithiau, fel dyn ni'n kind of reluctant a ddim yn siŵr sut mae Dyw yn mynd i fod tuag ato ni os dyn ni heb gweddio am amser hir neu be bynnag, neu os fel dyn ni wedi syrthio i temptasiwn, ond mae hwn yn rhy bell i ffwrdd o fel faint mae gras Dyw a bydd angen i fi falle jyst wneud fel bach extra mwyn wneud fyny am y peth. Ond fel dos yna ddim hint o hwnna o gwbl yn y ddameg, mae jyst cwbl fel rad ac am ddim a radical. Definitely. Diolch. Wel, ewn ni symud ymlaen i'r cwestiwn nesaf, a ni'n mynd i sort of canolbwyntio ar y mab hun, achos ni'n edrych ar y darlleniad yna nawr, mae'n syni fi faint o'r ddameg sydd am y mab hun, actually. Fi'n siŵr chi wedi bod mewn pregaeth neu ysgol Sul neu rhywbeth lle dwi ddim hyd yn oed wedi cael ei cyfeirio ato. Mae bron o bod hanner y darlleniad am y mab hun a fel mab hun. Dwi'n falch o le bod wedi cael hanner, ond bod yn neud yn dda iawn. Anyway, dyma'r cwestiwn. Be chi'n meddwl o ymateb y mab hun? Ydych chi'n meddwl bod ei ddicter yn gyfiawn? Ydych chi'n meddwl bod e'n sabotage ei hun? Aron, neu di ddechrau ar y cwestiwn yna? So fi'n meddwl bod y mab hun actually eitha anodd i'n drina, achos fi wastad yn meddwl bod mae yna temptasiwn i orgymlethu damhegion, a os chi'n edrych gormod mewn iddo fe, mae'n gallu cymlethu ni. So un peth sy'n gallu ni wneud i dweud, ydy hwn yn cyfeirio at un sydd ddim yn nabod yr arglwydd a felly bod e'n meddwl bod e'n gyfiawn yn ei weithredoedd ei hunan ac yn y blaen, a wedyn chi'n darllen adnod 31 sy'n dweud fy mhlentyn, rwy ti bob amser gyda mi a mae'r cyfan yn eiddo i ti. A mae hwnna'n, mae'n gymleth nag yw e, ond os chi'n edrych ar just natur y mab hun, be mae'n dangos i ni yw un sy'n edrych ar gras y tad ac yn edrych ar y weithred o gariad yma a ddim yn hoffi fe. Hwnna yw fel y broblem mwyaf, fel i ddicter e a
ni'n gallu deall fi'n meddwl, ni'n gallu gweld hynny falle ar lefel bydol yn anghyfiawnder, chymod mae wedi bod yn ffyddlon, mae ffyddlondeb yn beth da, mae wedi bod yn weithgar, mae gweithgarwch yn beth da, ond dyw e ddim yn gallu gweld fod gras a cariad mewn ffordd yn rhagori ar hwnna. So fi'n meddwl dyna beth sy'n fwyaf amlwg i fi, anyway, am y mab hun. Yeah. A mi'n credu ti'n iawn, mae'r perygl does o ddarllen gormod mewn i'r dameg, mwy na sydd yna. Mi'n credu ti'n cyffwrdd ar hwnna ti'n bach yr emyr do pan eithon ni'r Ysymariad Tregarog. Ti'n gallu, mae rhaid i popeth meddwl rhywbeth, ond actually mi'n credu ti'n edrych ar darlun mwy a mi'n credu ti'n iawn hwnna. Ond Carys, beth amdano ti te? Beth y ti'n meddwl am ymateb y mab hun a'i ddicter e? Ie, mae'n... Fel, fi'n gwybod, chi kind of gyda'r mindset cyn y herbren stori cyfarwydd hefyd o fel ar un llaw, fel fe yw'r cymeriad da, a mae fe fel, fi wedi bod adre'r holl amser, fel yn neud gwaith da, ond hefyd bod e fel just mor flin a chwerw ag fel bod e bron yn troi allan yn waith yn y stori. Nag mae'r Mab Afradlon fel yr mab iau yn ymddangos. Ac fel wrth ail ddarllen ac yn rhannol dyna pam nes I ddewis fel dy ti'n dweud, Eric, fel dyn ni jyst mor gyfarwydd gyda'r straeon yma, ac fel o'n i'n ffeindio bod fi byth really di meddwl lot am y mab hun, ac bod e jyst ddim yn cael ei ystyried. Ond mae o'n teimlo'n resymol, fi'n meddwl ymateb o fel bod e wedi aros yn ffyddlon i'w dad, bod e wedi aros wrth ei ochr, bod e wedi gweithio'n galed, bod e'n gweithio pob dydd ar y ceie, ac bod e'n safio fyny'r arian, ac yn mynd I wario fer fel dyn ni'n cymryd bod e'n fel unwaith bod e'n cael ei arian, bod e'n fwy resymol gyda fe. Yn enwedig y ffordd mae'n siarad am fel nath e wario arian ti gyd ar cyteiniaid, fel, come on. A wedyn, mae'n, fel o'n i'n sôn, fel yr agwedd fel hunangyfiawn yna. Ond mae'n ddealladwy, fel, os chi'n meddwl bod chi wedi bod yn neud yn alright, fel, yn enwedig os dyn ni eto meddwl amdano fel Duw, os dyn ni yn gweld fel bod ni'n neud popeth yn iawn, bod ni wedi bod kind of ei gwrthwyneb I be o'n i'n dweud cyn bod ni'n gweddio pob dydd, bod ni'n darllen y Beibl pob dydd, bod ni'n fel neud digon o fel waith elusennol a fel yn dweud a gwneud y pethau iawn I gyd. Ond actually mae'n problem fel yn gwraidd calon y brawd hun, fel bod bron yn fel gwrthod gras Duw, fel dim yw hun ond I pobl eraill. Ac mae'n atgoffa fi o Jona, nathon ni darllen Jona yn ddiweddar yn grŵp tŷ ni. Ac fel oedd y penod ola jyst I fod o sioc masif I fi, cos mae'n stori cyfarwydd eto. A wedyn, yn y penod ola, mae Jona'n flin a basically fel cael strop gyda Duw am dangos gras I dinas yn un o fe. Ac mae o bron yn siomedig bod nhw wedi troi at Duw, oherwydd mae o'n teimlo fel bod nhw'n heiddi barn. A mae kind of yr un agwedd fan hyn gyda'r mab hun, bod fel, pam ti'n cosbi'n tra, fel mae'n heiddi byw gweddill bywydau fel yn gweld byw gwaith go iawn ac yn gweithio ar gyfer ei feoliaeth. So mae'n ddealladwy, ond fel fi'n meddwl bod e'n sabotage ei hun mewn ffordd, oherwydd fel lle mae pawb arall fel yn llawenhau, lle mae'r fel tad yn llawenhau, lle mae'r mab yn llawenhau a pawb arall yn y parti fel jyst yn profi'r dathlu yma. Mae o'n dewis peidio mynd i'r parti ag gwrthod mynd mewn ag bod yn chwerw a fel, mae'n teimlo fel bod e'n fel sabotage ei hun trwy fel dynau o'i hun rhag hwnna, fi'n gwybod sut I ddweud hwnna fel yn Gymraeg neu mewn unrhyw ffordd gwell, ond just fel, mae just yn fel stopio ei hun rhag profi fel llawenydd gyda fel gweddill y teulu
yn ei gyflawnder. Felly, mae'n cymeriad gyda fel lot o layers gwahanol fi teimlo. A mae'n cwyn yn egwyl, ti byth di taflu parti fi, ti byth di lladd y llwyr i pesgu gyfranna. A ti'n cael fel, wel, mae'na parti y llwyr i pesgu reit mewn yna. Ti'n gyrru ti'n iawn, wel, os ti eisiau profi'r pethau yna, mae'n mynd blaen nawr. A dyn nhw ddim just i'r mab iau. Mae'r tad yn taflu'r parti achos mae'r teulu nôl at ei gilydd. Yn dweud, mae hwn i'r teulu ac a ti'n iawn, fi'n credu cut off your nose to spite your face. Fi'n credu hwnna di'r dywediad. Beth yw hwnna'n Gymraeg, Derek? Fan hyn, torri off dy drwyn mwyn sbeitio dy wyneb yw yn Gymraeg, ac os gymryd cwyn am hwnna, please ysgrifennwch i fewn. Fi'n credu ti edrych ar ei gymeriad yn reit dda, ac mae'n nodyn dymu fan hyn, bod ydyn ni'n gweld yr agwedd yma heddi, a fi'n credu, ni gyd wedi siarad hefyd yn barod sut ni'n gweld enw ni. Ni'n gallu gweld enw ni. Ni'n gallu gweld yn yr eglwys weithiau. Yn sicr, rhain sydd wedi bod na yn ffyddlon am 80 mlynedd a mwy, a rhywun newydd yn dod, neu rhywun yn dod ac yn sydd ddim wedi bod na, wedi bod yn Gristion. A weithiau mae eglwys yn bihafio fel y mab hun. A Cristnogion fi'n credu. So, o cwestiwn ola sydd gyda fi fan hyn yw, ydych chi'n unieithu mwyaf gyda'r mab iau neu'r mab hun? Beth ych chi'n meddwl a gael un i ddod i ti gyntaf? Wel, yn eisiau gwirio, ydyn ni gyd yn oldest siblings fan hyn? Na, dyw Aron ddim. Aron. Mab hynaf, ond nid yr... na ti. Mab hynaf. Wel, dwi'n meddwl yn sicr, dyn ni fel Cristnogion ar lefel ysbrydol, dylen ni fod yn unieithu gyda'r mab iau. Dwi'n meddwl mae hwnna digon amlwg o'r testyn. O'n i'n meddwl am hwnna, dwi'n unieithu mwy gyda'r mab iau, falle oherwydd y ffordd mae mywyd i di mynd, nid oherwydd pob dim oedd y mab iau yn neud. Disclaimer. Disclaimer. Ond, wrth ddod yn Gristion yn hun, a mynd i'r brifysgol, mynd i'r ddinas fel y mab iau, a gwastraffu arian ar pethau gwag, dwi'n gallu gweld lot o fy hun yn y mab iau. Eto, bwrw'r isafbwynt, gweld angen am newid ac am adferiad a digwydd bod oedd yna rhyw gapel oedd yn pregethu rhywun fegel yn Abertawe, so oedd hwnna'n good. Ond, dwi'n meddwl, mewn ffordd personol iawn, dwi'n teimlo bod fi'n unieithu gyda'r mab iau fy mod i yn frawd hun. Good. Carys, beth amdano ti, yr merch iau neu'r merch hun? O'n i'n meddwl am hwn, ag fi'n meddwl bod fi wedi teimlo fel bod fi wedi unieithu gyda'r cymeriadau gwahanol a'r adegau gwahanol, fel o bywyd fi ag o ffydd fi, fel y ddau, basically. Fel, yn debyg iawn, fel fi'n cofio, yn amlwg jyst fel Cristnogion, oedden ni fel di gwrthod Duw, ag di mynd off ffordd ein hunain, yn ceisio ryddid ffordd ein hunain, ond wedyn di cael ein derbyn yn ôl, a di cael ein derbyn yn ôl i'w teulu. Ond, fel mane, fel pethau penodol hefyd, fel bod fi'n gwybod bod fi wedi gwastraffu, neu di wneud pethau ffordd fel byse'r tad ddim di fel cytuno gyda neu be bynnag. Ag fel fi wedi teimlo, fi'n teimlo bod y cywilydd yna pan chi'n gwybod bod chi wedi methu yn fel relatable iawn hefyd, fel yn y mab iau, o fel pan chi'n cyrraedd y pwynt lle chi jyst yn sylwi faint chi angen Duw, ac yn cael yr moment yna o callio a troi yn ôl a bod fel, fi angen mynd adre. Ond hefyd, fi'n gwybod ers o'n Gristion, ac hyd yn oed jyst yn bywyd pob dydd fi be bynnag, fi wedi bod mwy fel yr frawd hun, ac
fel, fi fel rhywbeth wedi sylwi'n ddiweddar yw, fel fi'n hoffi bod yn gyfforddus, ac fi'n gwybod bod pawb yn hoffi bod yn gyfforddus, ond unwaith mae fel rhywbeth yn fel allan o'r norm, fel os mae rhywun yn dod i capel fel sydd gyda cefndir gwahanol neu sydd ddim yn ffitio mewn i fel y bocs dyn ni'n creu, neu os dyn ni fel yn gweddio am cyfleoedd i efengylu, a wedyn dyn ni'n dod ar draws fel rhywun sydd dyn ni yn barnu nhw fel tu hwnt i ddew, neu wel, mor mynd i cymryd ages, fel dim lle ni yw i farnu hwnna. Ond fi di ffeindio fi'n yn y sefyllfa gymaint o weithiau lle fi jyst fel, dim. Be am rhywun arall? Be am fel yr un sydd yn barod yn fel neis ac yn neud popeth yn iawn, ond jyst heb Duw, ac bod jyst angen iddyn nhw sylweddoli bod nhw angen Duw. Ond ie, mae'n anodd fel, fi'n meddwl bod fi yn ymieithu'r ddau mewn ffyrdd gwahanol, ac mae'n peryg masif gyda yr mab hun hefyd o fel jyst y chwerther yna, fel oedden nhw'n teimlo o fel os chi wedi bod yn Gristion am hirach, a wedyn bod yna rhywun sydd wedi fel wneud pethau chi methu yn dychmygu, fel, a wedyn jyst yn cael dod i'r un lefel â chi, fel yr un playing field. Mae fel, ond, o'n i ddim mor ddrwg o hwnna cyn. Fel mae jyst, mor beryglus i slipio mewn i'r trap yna eto. Felly, fi'n meddwl y ddau ar y degau gwahanol. A hyd yn oed jyst dyddiau gwahanol. Aron, beth amdano ti? Nes i really stryglo gyda'r cwestiwn yma rhyw reswm. Fel, wrth i fi ddarllen os fi'n onest, fi ddim particularly wedi fel meddwl bod fi'n fel rili yn unieithu gyda un yn gymaint o hynny o gwbl. Hynny yw, wrth gwrs, yn yr efengyl, fel chi wedi gweud, fel ni'n unieithu gyda'r mab iau. A wedyn, fi'n meddwl, un peth oedd wedi taro fi oedd, byddwn ni'n gweud, pan fi'n gweld Rough Diamonds a pobl sydd ddim fel ni, neu be bynnag mae hwnna'n golygu yn dod mewn i capel fi, fi actually'n thrilled, fi'n lyfo gweld pobl gwahanol i ni, pobl sydd fel ysgwyd pethau lan, os fi'n onest, fel fi yn. Ond fi'n meddwl mae'r gwahaniaeth ydy, dim dyna beth yw y person yma i y brawd hun. Mae'r brawd hun yn gweld y brawd iau yma, a rheswm mae'n annoyed yw, achos mae wedi brifo fe a wedi brifo i dad e. So chi'n meddwl, mae wedi gofio byw trwy fel gweld y tad yn torri i galon, gweld y tad yn fel sefyll mas ar y Bryn yn edrych lawr ac yn aros bob dydd am y mab arall i ddod yn ôl. A chi'n just yn meddwl, chi'n gallu deall pam bod wedi upsetio. A fi'n meddwl, os bydde ni'n y sefyllfa yna, bydde ni probably hefyd yn teimlo rhywbeth tebyg, mae'n siŵr. So os bydde rhywun wedi brifo fi neu wedi brifo pobl fi'n caru yn derbyn gras Duw, hwnna fydde'r strygl mwyaf bydde ni'n meddwl. Ond os fi'n onest, pan fi'n darllen fi jyst yn rhyfeddu at y tad. Fi'n meddwl bod hwn i gyd ynglyn o'r tad. Bod gras y tad yn ymestyn i'r ddau fab. So bob tro fi'n darllen fi jyst yn amazed ar pwy yw Duw. Bod jyst yn ei gysondeb, yn ei berffeithrwydd ac yn ei ras, jyst yn caru'r ddau ohonyn nhw ac yn dymuno bod y ddau ohonyn nhw yn cael mwynhau y teulu yma, cael mwynhau y perthynas gyda tad, a bod hwnna'n berthynas tragwyddol. Mae pob peth gan y mab hun i fwynhau, yr un peth a mae'r mab iau yn cael mwynhau. Mae jyst eisiau, fel ti'n gweud cynt, Eric, bod nhw i gyd yn dod mewn i'r parti ac yn cael dathlu Duw, dathlu perthynas. Ac i fod yna, hwnna sy'n cael fi'n excited yw just bod Duw yn dymuno cael pobl mewn i'r parti. Mae Iesu'n sgwennu yn dweud adrodd y damhegion yma, mae'n storiwr mor wych, a mae'n gadael nhw'n open-ended. Nag yw e, chi sylwi, dydyn nhw'n resolfio lot o'i damhegion e. Ac mae'n gwneud yna fan hyn, mae jyst yn gadael y mab mas yn y cae, a trwy wneud hynny, mae'n gadael ni yn just yn meddwl, yn meddwl ac yn cael ein herio, achos fi'n credu beth mae Iesu'n gwneud yw gofyn lle ydych chi gyda'r tad. A fi'n credu y prif beth mae'r ddameg yma'n pwyntio mas yw mae Duw y tad gyda mwy o ddiddordeb mewn edi barhad nag yw e'n ein gweithredoedd da ni ar diwedd y dydd.
Mae mwy o ddiddordeb gyda fe, ni'n troi yn ôl at y fe, na mewn unrhyw gweithredoedd hunan gyfiawn, o gwbl. Ac a felly dyna'r her i ni, fi'n credu, wrth i ni orffen y benod yma heno, yw'r lle dyn ni gyda Dyw. Mae Dyw y tad llawn cariad, mae Dyw y tad llawn gras, ni wedi dweud hwnna'r dechrau, mae Dyw y tad llawn maddeuant. Lle ydych chi? Ydych chi'n mynd i troi at y fe? Neu ydych chi'n mynd i aros mas yn y cae yn meddwl bod chi'n well, bod chi ti hwnt i ras. Dydych chi ddim, sy'n pwys, dim un ohono ni. Felly diolch Carys, a diolch i Aron ac Alun am y trafodaeth yna. Diolch i Clem am ei holl waith yn rhoi hwnna at ei gilydd ac yn golygu ac yn y blam. Ac fi'n really mwynhau y trafodaeth yna, fi'n mwynhau y dameg yna. Felly diolch yn fawr, a newn ni weld chi wythnos nesaf. Ta-ra.